Үтүө бүгүн дьэ бу Василий Егоровы Харын спортивнай оскуолата кэлэммин көрсөммүн аҕай боппуруоска эппиэттири көрдөһүөм. Дьэрэ, Василий, бу Россия чемпионата соторутааҕыта биэс төгүллээх чемпион буолан кэллин. Ити күрэхтэһии туһунан дьэ кэпсии сыры. Ити күрэхтэһиигэ олус өр бириэмэ бэлэмнэммиппит. Былырыҥҥы Россия кэнниттэн финальный бой кэнниттэн рингаттан түһээт Аныгыскы сылга чемпион России буолуохтаах буолуохтаахпын диэн мин сыл туруоруммут. Ол иһин сарсыардааҥҥыттан киэһээҥҥи дьарыктанан ыам ыйыттан саҕалаан күрэхтэһиилэргэ Белоруссия кыттыбытым. Бэс ыйыгар буоллаҕына Дальний Востокка кыттыбытым. От ыйыгар Кубок России, атырдьах ыйыгар буоллаҕына Хайаҕас буордаммыппыт, Кабардино-Балкария, үчүгэй объем ыламмыт уонна балаҕан ыйын 16 чыылатыгар биһиги уже сборга гитар куораппыт. Ону бэлэмим үчүгэй этэ, бэйэбэр эрэлим күүстээх этэ. Оннуттан кыайыам диэммин күүскэ дьарыктаннаҕым. Оннуттан Россияҕа уопсай дьиҥинэ биэс буолга түбэспитим, жеребьевкам ыарахан этэ. Тоҕо диэтэр бастатан туран биэс бой уонна финал Ахтам Закировтың кисиэтим аан дойду үрүҥ көмүс бронза медалиһин кытта уонна Россия чемпионун кытта мин былырыын икки тыһыынча Россия кыттыбытым уонна кинилин кинини кыайан бараммын полуфинальный бойга Фаир Батлаевтың кисибит кинилин аны биһи уже үһүс киссиибит этэ оттон уол эдэр уол эбэн иһэр Оннуттан финальный бойга уже Расул Салиев. Расул Салиевтэн эмиэ үһүс буолбут. Оттон олустук үөрбүтүм. Бэһис төгүлүн Россия чемпиона буоламмын. Онтон бу кыайыы буоллаҕына күүстээх үлэттэн уонна бэйэҕэр бэйэбэр итэҕэйэммин Уйбунаан бииргэ сылдьаммыт уолаттарынан, күрэхтэһиилэринэн ситимнээхтик өйдөһөн тураммыт бииргэ үлэлээн, биир хоско олорон улахан үлэттэн кэллэ диэхпин баҕарабын. Дьэ урукку өттүгэр Артур Иннокентьевич Пахомка эчиллибитин кини халалтатынан сүрдээх улахан ситиһиилэри этиспитин. Һибилин дьэ бииргэ төрөөбүт убайга дьарыктанар хайдах эбитий? Ата мин Артур Иннокентьевич Пахомскай биһи өр сыл бииргэ үлэлээбиппит. Кини миигин көрөн, такайан, иитэн-аһатан улаатыннарбыт оҕото буолабын. Бу Россия буоллаҕына мин кини, кини миигин дьарыктаан, кини миэхэ фундамент ууран, кини миэхэ итэҕэйэн, кини үллээбит үлэтэ күүстээх сырата бииргэ үлэлээбит үлэбит түбүгэ буолар. Бу Россия бэйэс төгүлүн кыһыл көмүс мэтээл. Билигин Артур Кентьевич мин күрэхпэр мин дуоһубар баар, кини куруук аныыбын, дьарыктанарбар, күрэхтэһэрбэр, онон үөһэттэн көрө сылдьар оҕо дии саныыбын. Онно уйбунаан миин Уйбун көрөммүн мин убайым бигэ убайым боксер буолан мин боксааччытаах. Мен де бу иннинэ Артур Кентьевич тыыннаах даҕаны этэ миин кытта эмиэ күрэхтэһии сылдьарда, сборга сылдьарда бииргэ. Билигин ыарахан буолтах этэ. Үлэлээбит үлэбитин Артур Кентьевичтиин хааллаабыт үлэбитин саҕалыы ытан үлэлии сылдьабыт кини эппит үлэтинэн, кини эппит заданиеларынан биһиги билигин толорос. Дьон оскуола үөрэнээччигин математика хаама сөбүлүүр уруога диэн интернекка аахпытым ити туһунан дьэ математическай оскуола барабын дуу буолсунан да халкы дьарыктанан дуу Ата тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын мин РПА баар киирэрим үөрэхпэр үчүгэй этим, математиканы үчүгэй көрдөрөр этим. Үөрэхпэр күүскэ кыһаллар этим, кэлэммин спортан көртөлөргө кэлэммин сидиэр этим миэстэбин. Онтон Училище Олимпийского резерва киирэн бараммын, эмиэ үөрэхпин эмиэ ыкса ситимнээммин бииргэ тутаммын, эмиэ үөрэхпэр кыһаллар этим спорду таһынан. Онно сөбүлүүр предметтэрим оттон физкультура этэ, оскуола садьаммын уонна математиканы астынар этим. Суоттуурбун, ааҕарбын. Онто дьэ эрчиллии кэмигэр холоро Россия чемпионатын иннинэ Ахтем Закиров основной соперник буолуоннаттан Расул Салиев даҕаны иккис киисэ стиллэрэ арыый майгыннык быһалаахтаах адара Ахтем Закиров стилэ олох атын. Бастакы нөмерин үлэлиир. Онтон Расул Салиев буллаҕына эмиэ да бастакы нөмерин үлэлиир, но кини үксүн иккис нөмерин үлэлиир. Атын-атын боксердар. стиллэринэн ылан көрдөххө. Ону холоро кинилэр кишилэрин көрөн бааҥыт кинилэри утары дьарыкытыар эмиэ ону бэлэмни булахыты. Оннук эмиэ дьарыкпытыгар сүрүн утарсааччылар буолан үөрэтэбит. Кинилэр утары хайдах үлэлиэхтээхпитин, хайдах кыайыахтаахпытын дьарыктыыбыт. Уонна ол дьарыктаммыт дьарыкпыт улахана рингэҕэ көстөр. Рингэҕэ биллэр. Оттон дьэ холоро дьэ блин аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ бокса көрүҥэр Россия спортсменнара күрэхтэһэ быраабыллар. Инникитин холоро эйигин ханнык күрэхтэһиилэргэ көрүөхпүтүн эбит? Оттон билигин бу кэлэр ыйга ноябрь ыйга Бүлүү Кисловодскайга сборна барабыт. Уонна тохсунньу ыйтан саҕалаан кэлэр ылтан иккитин дьөрбөй сылтан сбордар, күрэхтэһиилэр элбэхтэр. Россия да иһигэр хас да дойдуга. Ото холоро дьэ бу Россия чемпионатын кыайбыт киһиэхэ улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ кытарыар быһылыы оннук миэстэ биэрэллэр да эбэтэр бүтэһик эчиллэр сборда кэлэнэртэн биирдэ команда састааба быһаарыллар да. Оттон Россияҕа миэстэлэстин даҕаны уже автомата миэхэ путевка биэрэллэр. Чемпионат кэлэр чемпионат Россияҕа. Ол иһин буллаҕына мин тыл аайы миэстэлэһэр буоламмын путевкам баар этэ. Оттон билигин күрэхтэһиибинэн путевкалаах этим. А так Европаҕа тахсарга буоллаҕына Россияҕа чемпион буолуохтаах да Россия кэнниттэн Европаҕа тахсаҕын, Европаҕа тахсаҥҥын мирга путевка ылаҕын уонна миртан буллаҕына уже Олимпиадаҕа путевка ылаҕын. Василий Аммалана биир хаамай şey Рытако бес сылын 2015 сыл буолар Европа чемпиона буолбутун, аан дойду чемпионатыгар иккис миэстэ ылбытын. Эчи таһымҥын уонна билиҥҥи таһымҥын тэннээн көрдөххүнэ хайдаҕый? Туох эбиллии баарый? Оттон именно опыт өттүн алан көрдөххүнэ, билиҥҥи таһымын булан үрдүк уровень турабын. Именно уже билэбин, хайдах бэйэбин дьарыктыырбын, хайдах бэйэбин бэлэмниирбин. Вот, онтон син хайда эрэ сылтан сыл күүһүрэн эрэр курдукпун. Ис туругум даҕаны, өйүм-санаам даҕаны. Онтон 2015 сыл буоллаҕына биһиги ый аайы күрэхтэһэрбит. Ый аайы күрэхтэһэн мини көрсүктар кэлбитэ. Ити буоллаҕына барыта Артур Игнатьевич толкуйдаабыт уонна үлэлээбит системата буолар. Кини миигин оннук үлэлэтэн, кини миигин оннук дьарыктаан, кини онно миигин күрэхтэһэн, күрэхтэһиннэрэн Европаҕа уонна мирга медаль кэлбитэ. Мен булаты бу боксаттан ариатын көрүҥүнэн дьарыктаммыт урукку теристе Бернар Ньурба оскуолата диэн булааччы боксаҕа билигин була Мэйэ Хаҥалас бокса оскуолата үрдэ результаттары көрдөрө бу чемпионакка эйигиттэн атын эмиэ Айтал Дьяконов киирсибитэ кини киирсиэн туһунан эмиэ кэпсии сыры. Атын Айтал Дьяконов булаҕына Габил Мамедовтан хотторбута. Габил Мамедов булаҕына Россия бастакы нүөмэрэ. Олус күүстээх боксер. Россия таһымар буолбакка аан дойду таһымар. Ону Айтал Дьяконов бэйэтин кыаҕынан киирсибитэ, үчүгэй буойдук, үчүгэйдик киирсибитэ, үчүгэй буойуга өллөрбүтэ. Онтон Айтал Дьяконов иһин билин даҕаны эдэр, өссө даҕаны кини үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ результат кэлиэ. Уонна төбө Мэйэ Хаҥалас эмиэ биир оскуола бокса оскуолатын иитиллээччитэ хомойуох иһин Евгений Мартынов бу күрэхтэһиигэ кытта кэлэн баран хатаан кыттыбакка хаалбыта кини туһунан эмиэ аҕыйах тыл. Евгений Мартынов олус эдэр уол, кини биһиги кытта сборга бииргэ сылдьааччыбыт, бииргэ чэйдээччибит, бииргэ маннык хайаан кэпсэтэн-ипсэтэн сбордарбыт ааһааччылар. Уонна Женя Мартынов олус талааннаах. Уонна билиҥҥи бу Россияҕа киирсибэтэ. Дорогуттан барыта ыалдьан хаалан. Ол иһин киирсибитэ буоллар эмиэ үс иһигэр киириэ этэ диэн. Онтон дьэ холоро диэн аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэргэ Европа чемпионатыгар кыттыбыт боксергун атын омук дойду холоро бокса стиллэрэ төһө бэйэлэриттэн атыннаахтарый? Олус атыттар Боксан Союз. Бу биһиги үксүнтэ биһи маннык ылан көрдөххүнэ Россия боксердара именно хол кубинская школа бар. Кубинецтэр бары биирдик киирсэллэр. Узбектар биирдик киирсэллэр. Американецтар биирдик киирсэллэр. Онтон Россия сборнайын боксердара буоллаҕына атын атын киирсэллэр. Ыйааһын атын Ыйааһын атын. Ким эрэ була бастакы нүмерин ким эрэ иккис нүмерин ким эрэ буллаҕына атын маннык эбэтэр бастакы нүмерин иккис нүмерин Ол иһин оҥостунан атын атын стиллээх. Вот так ылан көрдөххүнэ хаамайтан аан үрдүнэн бу российская школа бокса күүстээх, кубинская школа бокса, казахскай, узбектар үчүгэйдэр, американецтар үчүгэйдэр. Оннуттан уонна азиаттартан эмиэ кыра ыйааһыҥҥа үксүн буллаҕына Азияттан чемпион буолаллар. Чемпион мира эбэтэр олимпийский хайыы. Онтон пьедестал ылан көрдөххүнэ, бу бүтэһик да олимпиаданы эбэтэр буллаҕына, бу иннинээҕи даҕаны олимпиаданы көрдөххүнэ сүрүн азиаттар буолаллар. Мечи интернетке көрөн аһабытым 2015 сыллааҕы чемпионатыгар полуфиналга Филиппины дойдутуттан тахсыбыт боксер Мэнни Пакьяо көрөн турдаҕына кыайбыт этин ити туһунан эмиэ кырдык ахтан ылара. Атын полуфинальный бойга тахсарбар филиппинецтин кисибитим аха. Онно олус долгутуулаах, олус эппиэтинэстээх киси. Тоҕо диэтэр кыайдын даҕаны Россия түлэх мастер буолаҕын уонна Олимпиада путевка. Билигин этэрдиилэри олоҕун баһардар. Кисит. Настройкам үчүгэй этэ, хасыр да яһан кэнниттэн Мэнни Пакьяо кэлэр диэбиттэрэ, Филиппинец буойун көрөр, ол мин киирсэн киирэн көрөр. Билигин ону истэбин, настройкам өссө дьэ, Мэнни Пакьяо көрөн турдаҕына мин Филиппиҥҥэ кыайыахтаахпын диэн. Тоҕо диэтэр мин Мэнни Пакьяоны эрдэттэн да көрөр этим, билигин да көрөбүн уонна боксер быһыытынан мин кинини күүскэ убаастыыбын. Мин кумирым буолар. Онтон таҕыстыбыт бастыыр аан, иккис араан, үһүс араан түмүктэннэ. Мин илиибин көтөхтүлэр, олох түүл курдук этэ. Ол иннинэ атын визуализациялаан, төбөбөр иһин бартын аны көрө сырыттаҕым дии. Бартын маннык мечта курдук буоллаҕа дии. Мечта сыал, задача курдук буоллаҕа. Ол ол барыта төбөбөр маннык уруһуйдаабыт этэргиэр уруһуйдарым оннук дьиҥнээхтик буолаалахтар. Онно ынырыктык үөрбүтүм. Ринкаттан түһээт Артур Гентьевы кууһан ылбытым. Россия тренердэрэ кууһан ылбыттара. Оннуттан туохха таҕыстыбыт маннык бу киссер залабыт, онтон разминочный зала бар. Разминочный залга тахтыбыппытыгар ровно Мэнни Пакьяо турар этэ. Элбэх па кини тула элбэх па киһи турар, бары хаарска киһи тураллар кинилиин. Ону мин Артур Гентьевичка телефоммун биэрээт, Артур Гентьевич бардыбыт хаарска түһүөххэ диэн үүрэн тиийдибит. Онон маны маннык круг булар. Ону мин круг, ол круг эмискэ улахан дьон быһынан маннык ойоммун эмискэ круг иһигэр баар буола түспүт. Ону миигин буллаҕына эмискэ хардары таххан кэлэммин Мэнни Пакьяо аттыгар баар буола түспүт. Мэнни Пакьяо миигин көрөн соһуйаалла. Онно улаана Иннокентич, Иннокентич, давай, давай. Мэнни Пакьяо one photo, one photo диэтим. Аны кэнники кэлэн эмиэ мин курдук ойон ойон илдьээнин киирэн мин хааска түһэрдэ, онно бэйэтэ эмиэ хааска түстэ. Билигин булаҕына ол билиҥҥи ол хартыына буллаҕына миэхэ билигин харахпар баар. Итинник түгэннэр хаһан даҕаны, инник түгэннэр, үөрүүлээх түгэннэр хаһан даҕаны киһи киһи умнубат. Чэ, Василий, өссө даҕаны инникитин боксаҕа быһахарын көрөөччүлэрин уонна тарсы эмиэ бокса нэһэҥээрээччилэрин өссө даҕаны кыайыыларгынан үөдэ-көтүтэ тур уонна төрөөбүт Мэҥэ Хаҥалас сирин эмиэ эйиэхэ үрдээх оргулаа буолуо. Махтал.